Querida familia, queridos niños, ¿cómo están? Les habla su amiga Sol desde casa. En esta oportunidad les traigo unas actividades bien simpáticas y bien divertidas para mejorar y fortalecer todas nuestras destrezas funcionales. Destrezas motoras gruesas, destrezas motoras finas, la percepción, coordinación, toda la parte del lenguaje, el aprendizaje, por supuesto, atención, concentración, memoria, todas estas actividades y todas estas áreas que nos ayudan a mejorar nuestros hábitos de vida diaria y, por supuesto, nuestros hábitos escolares. En esta oportunidad yo les traje una playa. Hicimos una playa pequeñita porque no tenemos más espacio, pero en casa, si tienen un jardín, un patiecito, incluso agua, podemos hacer esta actividad. Hoy vamos a pescar. Traje algunos pececitos que hicimos y unos que conseguí recorté. Y siempre recuerden reutilizar material, como por ejemplo este cielo que lo hicimos con papel, que ya habíamos hecho una cartelera y bueno, lo reutilizamos, ¿ok? Hicimos unos pececitos con cartulina vieja, carpeticas, les colocamos unos clips, los forramos y los vamos a colocar en agua. También hicimos unos animalitos, pececitos, aquí, y les abrimos unos huequitos para también ensartar, para grandes y pequeños. Vamos a ver qué vamos a hacer con esto, ¿les parece? Aquí tengo una cañita de pescar que preparé con un palito, una trencita y le pegué un imán, ¿ok? Vamos a pescar. Miren qué divertido. Un pulpito y una estrellita. Vamos a pescar los que están por acá también. Aquí tengo otra. Fíjense, otro pececito. También podemos hacer con una cañita que conseguí un palito, otro palito, una cañita de pescar vieja, le coloqué un clip y podemos hacer el ensarte, ¿sí? Vamos a buscar uno que esté por aquí y lo vamos a, miren que hay uno cerquita, vamos a ensartar él y hacemos el ensarte, ¿ves? Para los más pequeñitos, los bebés de 1 año, 2 años, podemos también jugar, regar los pececitos por toda la casa, invitarlos a buscarlos debajo del mueble, encima de la mesa, nos agachamos, nos sentamos, nos arrodillamos y vamos a ensartar. Hacemos una pinza, aquí en este caso lateral, y vamos ensartando y haciendo pinza fina. Reforzamos la pinza, reforzamos la coordinación oculomanual, el ensarte, ¿sí? Y también jugamos a pescar, ¿ok? También aquí vamos a reforzar el lenguaje, vamos diciendo los nombres, podemos colocar pistas y pescamos de estas dos maneras y ensartamos. Vamos a hacer esta actividad y nos vamos a divertir muchísimo en casa. Espero que les haya gustado y les envío un beso y bueno, nos volvemos a ver.